Djawe si picula di oro Biba na mi porta mi por biba rubite. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Televidente, awe den nos programa Herencia nos a combersa cu Sergio Winklaar. E ta un persona hopi conoci na Boneiru den e mundo di panaderia. Mi ta combersa cune tambe tocante esey, pero den e, laga mi bisa, prome programa nos a combersa cu Sergio mas tanto riba su bida, su infancia, su hubentud. E tabata nabegante, el a haci hopi cos den su bida y tambe e tabata un di, laga mi bisa, hendenan cu a lanta hopi na Slagbaai hunto cu su tata. Mi ta combersa cu Sergio awe, e ta nace shete di october di aña diesnuebe 45. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Di awe ku nos ta hasi e grabashon ta 26 di mei di aña 2021 den bario Nikiboko. Sergio ta nos invitado. Sergio, bon bini den nos programa. Bo tabata den e programa, otro programa kaba poko dia pasá bou di sirkunstansianan otro. Awor aki nos ta mas den un situashon mas agradabel. Mi ta mira bo kurpa yena despues di e ultimo programa ke men kos ta bay bon despues di ku bo aña covid. Korekto? Ta korekto. E ta korekto pasobra mi ta sinti ku bèrdat bèrdat mi a bini bei. E kurpa ta kuminsá ta kohendo forsa atrobe. Kas mi ta mira un barika chikiti. Oh oh. Sí, sí no boy. Laga mi tambe manda un saludo pa tur bo bo hendenan ku ta skucha bo, ku ta skucha ami we den mi programa nan bo. Bo sa mira e programa aki? Sí, mi sa mir'é, mi gusta mir'é. Diferente bia mi habri ora na televishon mi ta mira ora ku bo ta Entrevista tin hopi konosí di mi ka pasa den, anto mi ta mi ta un tiki ansioso pa mi tende kon nan ta mi pasa. Awe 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 nan ta ansioso pa tende kiko abo pasa den, Sergio. Bo ta mucha Rincon, no? Bo ta di un bario Rincon. Ki parti Rincon bo a nase i lanta? Bon, mi a nase den Rincon Pabou. Laga bisa nèt den kamin di Karpata. E kaminda ku ta bai ku ta bai pa bai Karpata den un kas einan mi mama biba promé. Einan mi nase. Anto. E kas ta ei òf el a. E kas ei nan a tumb'é, nan a lanta, nan a lanta otro kas einan. Mi despues e kas ei tabata di un tio grandi, un tio grandi di mi ku ta tio di mi mama. Si mi ta kere ta un hende hopi konosí den Rincon den ántes. Mi sa ku muchanan dje awor lo ta kòrda e nòmber ku nan ta tin un hòmber ku nan ta yama Bubu Babaru. Shoni. Shoni Babaru. Wèl, den su. Bo a lanta konosé Shoni? Sí, mi a lanta konosé Shoni, anto mi a traha huntu kuné tambe. Ta kiko si hende ta ta? E ta spanta mucha? Sí, esei ta un parti di su Su bo sa hopi hende ta lanta ku un kos ku bo ke bo ke broma bo mes kuné. E no a spanta mucha so, e ta buska mooi spanta hende grandi tambe. Pero kon e ta spanta nan? Huh? Kon e ta spanta nan? E ta bisti manera wanneer belua, ora nan ta bisti belua skonde un kaminda asin ora ku bira skur, anto ku hende ta kana yega ora hende kana yega esei ke ta bula lanta, tin hende ku ta spanta pero tin hende ku a spant'é paso na. Mi a kòrda un historia ku nan a konta ku e sa bai drumi den Santana, na Rincon. Anto ora e nan kana pasa banda di Santana, e ta kuminsá grita manera, yora manera ta un morto lanta fei fei den graf ku nan e nan ta saka kareda bai sin para wak ta ki. Anto el a bai spanta un hòmber di den ku ta biba den pariba. Anto. E hombre ei si a spant'é ora ku el a lanta ta bin ta grita ku kon ei ta kana manera un un hende ku a lanta for den graf ta bin riba dje e homber e homber saka su chapara nan sa nan sa gusta kana ku chapara e tempu ei saka su chapara asina aki ba bin riba dje a te na kareda e ora ei morto kuminsa kore. Pero e ta e ta e ta e ta spanta hende pero e ta bon hende si. E ta bon hende si e ta bon hende si pasobra e ta un bon trahadó. Anto tin hopi kos ku mi ta hasiendo oki ku mi a logra siña fo'i dje. Kiko asina? Pasobra e sa kima karbon. E ta un amo ku ta kima ta tu tu bai na kunuku na ei den molinan kima hopi karbon anto bende. Anto mi ta chikitu asina mi ta yud'é. Hala krewa ku palu bai hiba na fòrnu di karbon p'e. Manera mi a lanta den den mi infansia chikitu ta nèt e tempu ku Nan a pone ku gobierno pone na rosa yen mondi den Rincon, bo sa, pa pa buta tereno pa hendenan. Anto na tur e kamindanan na rosa ei, nos a bai plu den monton kaminda bosha, saka palu, ku kon e ta kap palu, e ta tin forsa kap palu diki ku kon e buta den riba anto ami ta hala p'e. Mi tin un djente aki, ku ta fei chikitu, e djente aki ta falso. Na na ma laga botella di oro un biaha, pero e djente aki ta den trabou ku nem a kibra e djente. Dikon? Pasobra mi ta kore pasa kamiu katapila rosa asina aki ku mi kreu a karga karga di di palu pa hiba na kamingu ne ta bai kima karbon. Anto bo sa ora e katapilanan rosa anti reis e palunan aki ta den tera, esei ta sali anto na duru. E wiel e tempo ei nada den wiel i kre wak manera woki di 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 pomp ku kon e tempo ei ta heru heru manera ku spak heru den dje e un di reis e palunan ei a drenta net den e wiel i kre wak wanta te ora ei di mes ami ta bin ku kre wak anto mi a sali di kabes bai kai da mi djente net riba e rand dilanti di kre wak bule kibre te den. Bo tin un rekuerdo. Bo tin un rekuerdo anto di Shoni. Sí. Pero e ta mane mi a entrevistá un yu di dje, Juju van Dinter di na Kòrsou. Mi konosé esei ta biba na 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 Parera. Parera. Anto el a konta hopi di Shoni Babaru. Awor mi sa e historia ei tambe. Sí, kua nan? Einan si Shoni ora ku el a bira grandi anto ora ei ta na mesa busk'é. I be Kòrsou se ta nan ta pensa ta traha asina duru ku kon ei e trabou nan ainda po anto nan a manda busk'é i bira nan kas na Kòrsou ta keda biba einan anto kiko ta pasa Kòrsou el a muri? Na Kòrsou no shon el a muri na Boneiru mes na Boneiru mes ora ku el a bira. Di hopi edat anto ora ei la bin Boneiru, la muri na Boneiru. Bo nan ta hopi pegá ku e famia anto? Si, si, ta mi tio grandi ta ta. Si, anto nan ta konta tambe ku ora muchanan ke bebe prugashi. A ta otro kos. Ta bèrdat? Ami mes a bebe prugashi. Bèrdat mes, ora ku ke bebe nan ta buska shoni bin spanta. Shoni bin spanta bo bebe prugashi. Mi mes a bebe prugashi. E tempu ei ta tur ki ora ku bo tin sera e barika òf ku kola nan ta duna bo. E prugashi no sa e mata nan yama karpata. Karpata. Karpata mi ta kere den mondi di di karpata na ta p'esei e luga ta karga e nomber karpata. So einan ta tin e plantashon di e palunan. Aba lanta e maskarada den Rincon pasobra nan ta bisa ku ya amo ki ta bisti maskarada ta bisti na diabel. Mi ta kòrda un hòmber ku yama Candido Martijn den pariba na e kasai Fara, sa bo ta kòrda? El a konta mi ku Johnny ta bisti den diabel den maskarada. Esei si mi mir'é nunka den maskarada. Mi no a mir'é por tata promé ku mi mira kosa. Bo sa lanta e ora di Pabou ei, ke men kaminda di Bekarpata banda di. Ei nan a nase. Nase nan. Pero despues ta manera bo ta bisa. E e kas ku nos a ku nos ku mi mama nan haña pasobra Silvester e shon ku ta tin e kas ei ka laga e nena di e iglesia protestant nan bai hasi misa den dje pasobra nan ta tin e misa traha na Rincon ainda ku ta banda di kristian ei anto nan a kuminsa einan anto Silvester. Pero ta boso famia? E tabata, esa Silvestre, ta ta mi tio, mi tio grandi tambe. Bo tio grandi tambe. Ta Rumai Babaru. Ah, Rumai Babaru e ta. Rumai Shoni Babaru, Ruman, Rumai Valentina mi wela. Anto e tatin un otro un ruman, mi no ta kòrda nòmber di esaki, tambe ke bai, ke bai for Boneiru bai biba na Kòrsou den mi tempu nei. Paso bo sa una, una. E ruman bruchi yanga nan a biba. Kaminda bo a bai net na dei, bo sa bai na det hopi. Net kaminda bo a bai, bo bai na dei, ora e kas grandi nan, bo un kas chikito asina aki, na bo man drechi ei banda. Ora bo bai na dei. Anto e kas ei ta, ami ta un tanta grandi di mi ta biba ei. Anto tambe a bai biba Kòrsou. Anto ta tin un yu so. Anto e yu ei tabata traha pa Silvester. Silvestre Beaumont. E kas aina? Tambe Silvestre? E kas, e kas di. Kaminda nan hasi prome misa protestant. Awel si, E ta aina? Te e kas ei nos tin. Mi mi ruman ta biba den hopi. Mirna. Pero ya, boso famia si ta katoliko semper? Semper nos a keda katoliko. Anto mi por kòrda e tempu ei ku si mi ta chikitu, anto Silvestre ta ta bin na kas e sa bin ku su beibelnan, anto ku ku su buki, su nan ta meskos ku misa adventista nan ta parti e programanan ku kos asina. Anto mi ta kòrda tur ku mi a kohe un buki dje pasobra mi a mira un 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 mundu pintá, anto bou e mundu ta tin kuatro leon. Anto nan a bisa e tempu ei, nan a bisa ku dos de leonnan ei a kai kaba. Ta loke ku a pasa den historia di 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 Beibel, no? Tin den Beibel ku tin kosnan ku a pasa manera. Ku a pasa despues den mundu. Den mundu. Anto por ta te ainda awor ki Profesia manera nan ta bisa. Awor ki ku ta den tempu dje awor ki por ta nan lo bisa ku Covid lo ta esun esun e ultimo pia den mundu, no? Ku ta e leon ku ta karga e mundu. So, kuida kuantu ku Covid ta hasiendo i e ta hasiendo te ainda. E e protestantenan den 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 Rincon, nan tabata aseptá pa e pueblo, so Rincon ta un lugá hopi katóliko, no? Bo ta kòrda? No, Nan ta rechasá. protestant a kuminsá e e tempu ei mi ta hopi chikí, mi no entiendo pa mi kon el kon el a bai, pero so tur esakinan ta historianan E di ku Playa mi tende di Grande mi nan grandi. bastante, no? Sí, e di Playa Grande nan ta. Pero kon e pueblo a aseptá nan? Pasobra tin Rincon, manera mi bisa, ta bon katóliko, tòg bia nan ta aseptá otro religion fásil pa kon nan kon nan a trata manera e hendenan, manera trata Silvestre, nan ta rechasá nan òf nan ta Wèl, einan mi ta kere tabata tin un un Intercambio di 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 bo sa manera bo kal ku hende nan ta bai diskutí ku kone enton asina ei e kos a bole kibra pa e otro pasobra Silvestre no keda ei den. El a bai otro religion? El a bai otro religion. Anto asina ei el a bai den temporada ei el a bai Kòrsou tambe pasobra e hòmber ei tabata un bon un bon mèsla e tabata. E hòmber traha masha hopi kas e kas mes nos inda na mesa te mesa traha. Anto na Kòrsou tambe tin masha edifisionan ei pasobra ta tin su su kompania ku nan a traha yen edifisio na Kòrsou. Anto e tin e tin yu ta trahando te ainda na na Advent Ziekenhuis na Kòrsou. E tin un un yu ta traha. Segun e tin un famia Wiske tambe a a meskla ku nan no? A meskla ku nan anto ke yama e hòmber ku sa ku sa hasi hasi cosa huntu ku Shon Benchi. Frankie? Frankie. Frankie ta kasá ku un yu di dje. Eseinan ta biba na na Brievengat. Juan di bo bo ruman ta tin un ta biba na Brievengat. Joe Corsenstraat. Juist. Ora mi puntra. Den kaya, mi a biba den, mi a kria den kaya Nildo Pinto, anto nan ta biba patras ei. Joe Corso ta ei banda nan. Juist. Ora ku bo papia di religion, mi ta puntra ei, no bia over den religion, bal personanan ta katoliko, kiko lo bo bisa? Boso ta bon katoliko, hendenan ègt misa òf kon kon mi mira e boso relashon ku religion? Den nos famia Nan tabata, mi ta bisa bon katoliko, pero nan tabata mará si ku ta. I ta bai hasta sirbi misa? Mi no a sirbi, mi a hera bai sirbi misa, pero nan a skohe mi pa mi kanta riba kor, mi ta kuminsá basta hoben mi a kuminsá mi ta riba kor tempu ku jufrou Chemi. Benita su ruman, nan tur ei a kuminsá, nan a yega, nan a kuminsá nèt despues ku nan a gradua pa bira jufrou di skol, nan a kuminsá, nan a lanta, nan a lanta e grupo di kor, koristanan na Rincon, anto mi ta aden. Ami ta un di personanan promé den dje, mi a kanta hopi. Ta kanta bon? Bo ta gusta kanta, Sergio? Mi tende nunka bo ta kanta. Canta si, ke men despues den un bida bon canta den grupo. Si, den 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 na misa mes, Pastor Swartje, a nobo nobo asina el a yega Bonaire, a biba bai Rincon e tempo ei, Pastor Swartje a canta pa mi, pa pone mi pa mi canta den acapello. Nan a purba manera di hinca un grupo di acapello, nan a bisa acapello o ta acapella? Acapella, si. Si. Anto kiko mi amo ta ke pa mi kanta e e e sistema e e baho e sistema e bos bou ei. Anto mi ta kòrda un kantika di un kantika di den dia di Pasku di nasimentu nan ei nan ta tin un kantika anto mi ta tin ku keda hasi. Bo ta ta bo instrument musical. Si, mi a canta, mi a purba haci cu mi a haci hopi si despues, pero despues mi a kita e stem bas anto mi bai cu mi tono bira mas alto. Mi a keda den den casa. Mi encuentra un lugar hopi apart, nan hopi religioso, semper ta bisa otro religionnan ta drenta facil den Rincon, den otro barionan, pero na Rincon ta protestante y adventista cu evangelista. E otro chiki chiki ta purba pero nan ta logra. Rincon ta un baluarte mi ta mira pa catolicismo, no? Mi por corda den temporada cu mi tabata bay ambagschool. Anteor ei esun ka kuinse misa na Norsalin ei. Ressler. Ressler, a bin Rincon. Anto einan si e kosnan a kuminsa parti. Baña hopi hende ku tabata katoliko pasobra einan den mi famia mes, den mi famia mes hopi hende a kuminsa bai. Den mi sentro di mi famia hopi hende di mi famia nan a kuminsa bai e misa Ressler. O, ora bo a lanta komo mucha, boso tabata, kontami di bo infansia, boso ta hende riku, hende pober, boso. Hopi pober, boy. Sí. Hopi pober mes. Pero Amo pasa den koi ta p'esei mes ku mi ta, na, mi ta hinka mi kurpa den hopi trabou, na asina paso tòg mi ta haña un kos pa mi por a yuda na kas. Ora bo bisa hopi pober, esei ke men boso ta lanta dia ni kuminda den kas? Boy, mi tata, no? E tempu ei tabata tin den den sistema di gobièrnu nan ta tin e tres siman den tres siman afó. Mi sa ku bo sa di e sistema ku Werkverschaffing. Werkverschaffing nan ta hinka baña trabou tres siman, despues di tres siman bo tin ku sali pa nan hinka un otro grupo den. Ami tambe a pasa den. Esei tabata mas lat, pero den e tempu ku mi tabata mucha i asina ei mi tata tabata traha. E ta piskadó tambe tòg? Awèl, ora ku ne ku ne tin trabou, ku ne nan na gobièrnu ta lamá e ta bai. Anto ta tin chikitu, mi ta seis, seis aña pa shete aña, sinku aña ahí mi tabata bai ku mi tata bai subi den boto bai tin ora nos a bai Slagbaai, tin ora nos a bai banda di Slagbaai kamingo bo sa subi na e sero asina aki bai karo di kanamentu. Ora bo pasa bou pek bai abou kaminga e botonan. Ah, Wekua. Na Wekua, bo ta lora pun di Wekua bo ta bai na e bahia ku tin. Ei nan a bai piska hopi kuné. Ta nòmber pa e lugá ei, kòrda su nòmber. Pero bo a bai piska kuné, ke mei ta tin su boto, bo tin motor, bo tin rema. Boto di rema nos ta tin. E ta boto di rema, el a siña mi rema, kon bo tin ku bèk boto, asina ei. Bo ta bèk, ora di rema bo tin ku kue, hala, hala, kue, hala. Ora bo pega piska bo tin ku hasié mas. Bo tata su nòmber ta Hipólito, no? Hipólito. Anto bo mama ta Olga. Olga. Oke. Bo dónde su boto ta ta? Mi ta puntra bo so Pasobra mi sa ku Hipólito ta un di e yunan di Jerry Martijn ku tabata na Slagbaai ke men. Einan su boto ta ta tambe? Einan e ta tin e boto promé pasobra mi tata a kumpra e boto ei, no kumpra, la laga nan trahe e boto p'e, anto ku e boto ei mes tambe nan tabata hiba salu. Karga salu na Slagbaai, hiba na e barku grandinan. E mei boto ei ta hasi e trabou ei. Pero despe ku ne goya baha, anto e ora ei la keda usa e boto pa ne pa piska. Anto parti, ora bo ora bo yega Slagbaai parti sùit ta tin un kueba, e kueba ei tabata grandi. Kueba hundu, ke mei ba ba deu di bai te dee, pasobra e laman bin asina aki, ora ku laman ta hopi yen, e laman bin asina aki subi anto kabel ora bai. E ku arreglá kla. Anto e ta pensa e ta e ku e ta hopi hundu pero despe ku tantu be ku laman a lanta i nan ku ko e koe a trese trese piedra krasten santu ku ko na e boka ei a sera kaminda bo a bai den e kueba. Awor ku bo no kasi mente bo no mira e kueba mo. Ta ei bou ta tin diferente Piskadó ta drumi ei bou pa nan lanta marugá oi pis. Ken bo ta kòrda? Ami ta ami a tende ku ta tin Ginò, pero ta ken mas? Ginò ta famia di mi tata ta ta. Ginò Balentin, Angenor. Si, Angenor Balentin ta tin. Masha severo, Sergio. Ta tin Ginò einan, ta tin Kompakan. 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 Kual e ku Cooks òf e otro? E otro, e otro. Balentin. Kompakan tabata. Balentin. Kia mi tati Mario no? No, e tati Mario ta Mercera. Chepea. Chepea. No, mi ta mion e altura ku di di Rincon aki of no? Si, si, si. Chepea. Ta Chepea. Si, si, Chepea. Tambe ta piska einan. Si, tambe ta piska einan. No, kon, kon e piskamentu ta bai? Ke men boso ta kohe piska ei, kon boso ta bende piska? Kon e piska ta yega Rincon of yega playa? Bon, boy, bo tin ku lanta, bo tin ku lanta bai, bai laman, subi laman to, trempan. Den pan bo ta lanta bo ta bai prome ku bo tin ku piska ta piska as. Bala bai na rant di blou ei, einan bo ta tira bo garnanan na piskanan nan nan limpia e piskanan nan limpia den dia prome nan warda tur e koi traha garna brua huntu ku pan bieu sobra ku por nan esei aki antes ei nan ta strooi na man di ora ei bo ta mira sea ta mas mango moulo. Moulonan tur ta bin, anto bo ta piska e e e bo ta kue e moulonan ei, bo tin un skalchi asina aki, bo mester traha bo skalchi, bo te traha e boto yené yen yen, anto ora bo skalchi ta yen yen e ta traha un tapa asina riba e, e ta keda drif riba e awa. Anto e skalchi ta pa tene e e e asnan biu. Bo mende? Anto E ora ei bo ta bo ta bai afó, bai riba anker mas afó kaminda ku bo por piska piská mas grandi. Ki sort di piská boso ta kue, e piská mas grandi? E piská di mas grandi ku mi ku mi tata yega i pega ta un balou mes. Kantu lo traha kuné? Bo ta gora? No. Bo ta bo ta huntu kuné e dia? Ta di un biaha mi ta huntu kuné, el a pega e balou, el a traha ku e balou, traha ku e balou, traha ku e balou, anto ami ta tin ku wanta riba rema. Wanta riba rema kon fora ke balou ta bai bisa slèk laga e bai laga e bai laga e bai bo tin ku laga e balou ta bo tin ku duna e balou chèns di tou e boto bai ku e boto e tin ku hala e boto antes ei ta kansa e balou pasobra si e balou no kansa bo no por kohe bo no por trese e boto. Bo comprende? Ta un lucha pisá ku e ta. Ta un lucha pisá. Entre hende i Ora piská. ke ora ke balou stòp so e e ora bo pega un balou e ta bula aki bula bula hasi yen kua ku su kurpa. Anto ora ku bo mira ke el a kansa ke el a para ketu anto e ora ei bo ta kuminsá tou trese den trese den trese den trese boto trese boto. Tin hopi biaha bo a yega kuné ku boto anto e ta kohe un un bole kita bai atrobe. Su ultimo eskapada. Eskapada. E ta gusta. Mulato Anto na e. tur e pisca cu m'a pisca hunto cu mi tata asina ei, pero ta un biaha m'a mira el a cu nos a hunto cu el a trece e balao boto, un balao boto, anto con el a hise bo ta den. Pero un biaha nos mi ta cune riba laman, anto un compañero Boy, Boy cu nan ta bisa Boy Mustashi, conoce? Boy Yanga no? Boy Yanga. Boy a pega, pega ku nos ei el a pega un balou, balou basta grandi, balou blanku. Wèl Boy a traha ku e balou ei, e balou a hib'é afó, bole tres'é tera, hib'é afó bin tera. Despues mi tata di ku mi siña ki mi ta pasaba huntu ku Boy pa bo bai yud'é pasobra e son poko e balou ei. Mi tata keda riba anker i nan ta piska su piska su moulonan ei. Anto mi a bai den boto huntu ku boy. Ora ku mi a drenta den boto, e koe a trèk te te lanta e anker di boy. E koe a kuminsá drif bai, balaoa keda bai abou, bai abou. Ora mi mi tata mira e boto ta bai ta pèrdè asina aki, el a kuminsá bira, pero no, lanta para den boto ta habri man. Laga kos bai, te mi a kere ta asina e ta grita, laga kos bai, laga kos bai. Awo boy nan ke, boy ke keda traha ke koi, traha ke koi, traha ke koi, traha ku ne balou ei, te ora el a trese ku e balou a kansa, ku e balou a kos anto ku nos por a bin tera. Ami a bin ku remo. No, e dia ei si nos a tin motor. Bo haña motor, ami sinta motor, anto e ta pone e balou na liña. Ora ei nos a bin tera, e bisa mi, ban, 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 ban tera. Nos a bin te yega te den boka i slag bai atrobe. Te den boka i slag bai nos a yega, e ora ei e ta kuminsa, balou a yega boto. Bo sa kiko boi ta bai hasi? La balou a bin la trese balou den banda di boto. Ata mi tata trobe para, No! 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 Asina no! Di patras! A no ta sa nunca cu ta di patras bo tin cu ke bala. Ora cu bo trece balou di den e banda den boto, e momento cu bo hisa e balou ey pa bo te den boto kico a pasa? E peso cu e tin, e cu e boto bolte bo cabo. E ta tende na ta mira un pelicula di Old Man and the Sea, caminda bo ta mira cu nan ta tou un balou Bai bai tera. Bai tera. Asina grandi baluta ta. Ma esaki mes ta grandi, anto te despues de ora ei ku e di no, trese bo bo por hinka di patras paso tin e motor ei tras, bo wone? Anto e ta ferfer pa bo hinka kaminda e motor ta. Anto e ora ei ta bisa no, bin tera kuné, esa mi tata a grita. Bin tera, bin tera, bin tera. Nos a bin na tera asina ei bo no a logra pone balou. Boso ta bay pisca te bani malmok nan aki tambe? Of ta Sí, sí, Cuba? sí. Te medi porque Cuba tin malmok. Tin un Cuba. Sí, Boso no ta bira bay ariba si? Un bia ami cu mi tata lora bay ariba. Ami cu boy, boy Sicilia tambe. So despues cu mi tata e e dia cu mi cu boy a bay si mi tata no ta ey paso e ta malu caba. Ta malu e no ta bay lama mas. Anto boy mi ta tin ami a keda cu e boto di mi tata. Anto mi ta traha na duinan, anto mi ku ne bai piska un biaha ku e boto. Mi a laga, amo a laga drecha e boto, si e boto ta bot i rema, pero e ta tin kabina dilanti. E ta tin e kabina dilanti, anto mi a laga kon nan yama e hòmber Kamirin Koen, tambe ta aventista nan. Jan Felida. Jan Felida a drecha boto pa mi, mi a laga e traha pa mi un cabina asina dilanti na mi. Anto mi ku boy, mi a mi ta tin e boto ma Marita na, Marita na ta biba kaminda dòkter aki, na splai pa bou ei. Banda di. Kasi partera. Na si, e ta einan e ta biba. Anto mi a trese e boto playa. No mi ta tin e boto einan. Anto un dia boy di ku mi, ah bo a bisa mi ku boy a bai piska nos a bai, mi a bai ku e boto te na na kasi katibu nan aki tur mi ta bai pisa kuné. Despues mi ku Remy ta bai. Anto un dia mi ku boy a bai, mi ku boy a bai piska na Slagbaai na mi a bisa bo bani Wekuwei e lugar ei. Sali dje einan pa bai piska. Nos a pega un mulato. Nos a pega e mulato. Fe ora ku e mulato ta A bin boto, boy a kuminsá konta e mochi na pasobra e mulato e mulato ora ku e mulato a boi awa anto bo a mira e markanan e tin e markanan strepi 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 blanku asina aki ku shinishi. Anto kada un di e strepinan e ta konta di e e ata ora ku nos yega ku mulato boto. Un lata así, dup, usa moe ala kibra, po bai. Asina mochi na awe. Di, oh, muta, kon nos a bai? Kon nos a bai sin kue nun piska? E dia, wel, ban dal un boka na Wekua. Nos a bai, bai dal un buelta na Wekua, pa no mira kiko no por kue, prome no bin, bin bek ariba. Oh, bai, bai Wekua, yega na Wekua einan. Boy di omo, e lama mustra bom. Bo ta kere no por lora pa e banda, nos a bai lora pa bai. Ora bo lora net na torno, bin te na mi mama mira torno. Te einan nos a lora, mi di boy no, mihor no sigui bai ariba. Wole bira bin bek. Sergio, nos a sigui kombersá djis, tin hopi kos mas di kombersá di piskamentu. Mi ke papia ku bo mas tambe riba Slagbaai. Nos programa ta Herencia y nos ta conversando awe cu Sergio Winklaar. E tin 75 aña di edad, bayendo 76. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Nos invitado awe den e programa Herencia ta Sergio Winklaar. Nos ta den e bario Nikiboko, e ta originalmente si di e bario Rincon. Den e prome parti nos ta dedica hopi atencion na su infancia, su hubentud, tambe slag bai piscamento. Sergio, si mi tende bo papia asina aki ta un ya ta un profesion, un trabou pisa. Mira cuanto cos un piscador ta pasa den pa e gana su pan di cada dia. Bo sa ke pasa den situacionnan peligroso ku ya boto motor a daña ku kos ei? Bon, esei si nunka nunka nos a pasa ku la bisa boto bolto of boto daña ku kon ei riba loma. Tin un kaso ta. Eigenlijk mi ta haña ku mi tata tabata hopi bon den den sa di anda ku boto ku kosnan asina. Anto. Ta kuenta ku nos a bin pasobra mi tata a lanta hopi tambe na na Dodo na Playa Pabou. Ah na Pachi Tony ke. Si, Pachi Tony. Anto ora ke boto mester ora ku nan mester laga nan drecha boto bo sa hinka pasobra nan ta e sistema bo ta sere nachinan den boto. Nan ta raspa, skür e boto, kita tur kos, anto bole drecha pa e boto keda stabil. Anto einan e sa bin drecha su boto. Einan ta su garashi di boto. Si, ei ta garashi di boto. Nan ta hinka katuna. Nan ta manda wèrki tambe, so ta kore ku e no? Wèrki. Un dia mi ta tin papi ku hende mi ta menshona palabra wèrki, nan sa ki ta wèrki. Si, anto un biaha e boto ta einan, anto. E di ku mi no sin ku bai bai ku e boto na playa. Playa Pabou. Ta einan mi a bin siña konosé ku ku mi tata ta tin un band ku hendenan. Pasobra ki yama e hòmber na na ku tin ku ta tin restaurant na Westpunt. Yanchi. Yanchi. Yanchi ta tin na Westpunt ta tin Yanchi anto ku. Yanchi ta tin ke mas a biba eynan. Ta tin ta tin un hende mas ami ku tabata tabata bin ku su barku bin na Slagbaai bin ku e karga ku kon a hiba Kòrsou kabri kabritu ku kon a hiba hiba Kòrsou anto tambe mi sa bai na su kas esaki tabata tin e kas nèt banda e misa na Westpunt anto e hendenan ei tambe. Ta tin mi komo famia. Bo a lanta e barku India? Sí, mi a mir'é. Bo a mir'é? Mi a mira e barku India ora sa bin. Barku, nan a bisa un barku legendario. Sí, e sa bin ku e karga na Slagbaai. Chikitu mi tin, mi ta chikitu si e dianan ei, pero mi ta tin tinu di kòrda ora mi mir'é ni nan ta hiba karga na e barku. Boka Slagbaai ta lugar ku tin un su su hopi historia kuné Sergio, entre otro nan ta bisa ku Gaspar Cooks a hoga einan. Sí. A bo ta kore kos i bo ta mucha. Gaspar, Gaspar tabata mas, e tabata traha mas tantu manera shofùr. E ta hiba hende nan, nan e ta tin un trùk, e ta tin un trùk, e trùk ta di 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 hende di Slagbaai nan. Anto te ta buska manera ora nan bai kòrta sende bibu. E truck ei ta yena yen yen. Mi a mira mi kore den truck ei komo mucha chikitu bai slag bai. Pero Mi e tin no. un pida ku mi tin ku konta di e den den e temporada ei. Pasobra antes un ta tin un ta tin mane na skol wak mane awoki bo tin muchanan la bisa famia tin ku bai traha. No? Anto e yunan nan di yunan ka chikitu nan nin a bin tene nan. Nan den crèsh. Nan den crèsh, nan tin e kon ei. Anto kiko ta pasa na Slagbaai? Mane bo ta bai skol si, nos ta bai skol mane ora ku ora ku ta den dianan ku tin skol ku ta di vakansi ku kon ei, tin ora bo a keda serka wela, serka serka nan, pero tin ora e welanan mes tambe. Mama ku welanan i tur tatin ku bai traha na Slagbaai. Ora tin hopi ku mester kosechá ku kon aki tin na Slagbaai ta hopi hende ta bai traha abou. Anto ami tabata un biaha den tempu anto e e shon ki bin sa kiko ta ta di dè, Chinini. Mama di dè. Ta mami dè. Awel mama di dè tabata kushinadó. E ta keda kushiná e kushina pa e trahadónan. Ku cosa anto e muchanan na mi manera tin un mama e por tene yu na cas yu por keda cas sin ami bo na bai tok e anto ta tin e lugar manera magazijn grandi asina ku ta tin mas na norte isla bai einan e ora ku un intra bo ei na drumi eiden anto eiden nos ta keda. Na bo ta mucha na hunga ei den na bai hunga. Einan mi ta tin un crèche no. Tin un crèche, ma ni un crèche ta ta tambe pa ora hendenan ta traha anto asina ei mi tambe asina ei mi bai chikitu i abou nan ku mi konosé. Anto anto e welo di mi ku nan a bisa mi welo ei ki yama? Jerry. Jerry, Jerry bo no ta mir'é ora ke yega ta yega yega tin un kantor mas na sùit ei ei den e bo ta e bai sinta anto Chinini na kushina ku kon ai bai tur chinini bo kuminda pe. De prome nos bai riba Jerry salí slag bai e salu bo a mira sakramente salu Mi mira kon nan ta sake kon nan ta Ken ta e trahadónan ku bo a leu leu kon nan ta kabeta tin un kanal einan net banda di e kaminda e kushina ta ta ei. E kushina mas ta mas na sùit ei, mas pa ei banda, anto aki banda bo ta haña e e kamber ku tin ta tin un molina grandi nèt pegá ku e e ku ei Ta tin dos molina einan sèt? Dos, ta tin un mas pegá ku e saliña, anto ta tin un nèt nèt pegá ku e kas. Einan tambe ta mira kon nan ta mula e salu, e molina ta mula salu. Ku e molina nan ta usa, e molina ta tra. Hopi salu, kon e salu ta sali? Bon, e loke ku nan tabata mula einan, e salu ku nan ta mula einan tabata pa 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 komersio. Esei ta bin Rincon, e salu einan ta hende nan ta usa. Nan haña salu na bleki, na kaha chikitu ku nan kumpra. E salu ei hende nan ta usa tempu. Anto esun ku nan ta kohe na monton ei, esei ta bai gròf, e ta bai Kòrsou. Esei nan ta bot'é boro di barku. India? India. Ta wei boto na nan ta tin un kanal asina ki ta pasa fei e saliña, pasa nèt sùit di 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 kos asina nan a traha manera un kanal anto nan a buta e boto ei den ei nan nan ta bia e boto te ora e yega den laman anto e subi laman e bai e barko. Ei nan mes tambe India ta bai ku kabritu. Pero bo ta kòrda e tempu ku e tempu ku ta tin un yobida fuerte asin tantu ku e saliña ei a yena. A yena pas. Bo tende dje yena tur e saliña hoto mera ei bin kue tur eseinan ta haña awa. Anto einan ta ei e e awa mester pasa bai laman. Anto tur e kos a kibra. Mi a kòrda ku ei kla kla. Hopi historia tin einan. Kabritu tambe nan ta eksportá den nan. Mi a mira potret kabritu bibu no? Si. Mi tin, mi sa ku mi tin e korant ainda. Mi tin un potret ku di ku boso na mes a saka. Den un korant mi a ward'é. Mi tin ku buska unda e ta. Ku mi a mi a mira kaminda ku nan ta nan ta kosa kabritu. Sergio, mi a puntra hasi un pregunta den e prome parti di e programa, nos a desi un tiki, pero e piská ei, kon boso tabata logra komersialis'é? Kon tabata bend'é? Na unda ta bend'é? E piská ora ku nan tin esun fresku fresku manera mi tata ora ku e mester paso bo ta e sa bai keda drumi abou, anto nan a keda piska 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 por ta kasi henter siman. Henter siman e ta piska, anto mulatu, balaú, dradu, tur e piskanan ei nan ta sala nan. Nan ta sala, nan ta sali piskanan bon salá, kologa nan ora nan seka, paketa nan, warda nan. Anto e piskanan ku nan kue mas fresku, último dia ku nan tin ku bin Rincon. Anto esei nan ta bende fresku, pero e tempu ei hende nan ta kome piská salu mas ku piská fresku. Di unda nan ta ta tin un kaminda dirèkt pa Rincon fo'i Slagbaai òf mester a pasa? E kaminda di e porta mes. E porta mes. E porta grandi ku ta tin ei, bo ta bo ta sali fo'i Slagbaai saku di kona ei. Tur potrèt di bo tata asina ku kos. Pero esei no, esei ta na mi a kòrda e potrèt ei. Esei ta na Onima. Onima. Pasobra mi tambe ta bai piska na Onima tambe, ora sa tin mas mango yena den boki Onima, anto nos a bai pisa. Pero e dia ku nan a saka e potrèt ei mi no huntu ku nan. Ta mi tata ku e ruman di esun e shownan ku ta toka mandolin ei. Ki a mi hòmber ku ta kabi ta biba na kos e tin un yu a toka den. Buchi, Buchi Tayo. Awe a yu i Buchi Tayo. Un de yu i Buchi Tayo esun a biba na Antriol ka mi bai entrevista Bubu. Chen Chen Chen. Ta Chen Chen e yama no? Chen Chen si. Awel mi tata ku Chen Chen anto ku Chefi, Chefi di Rincon. Ta nan tres. Pero pa bo pa bo piska na boki o nimi ta parse mi un tiki peligroso si pa bo sali. Bo sa ku mi haña mi haña un desgrasia einan. No. No na Onima, mi haña na Boka Chikí. Ah, den Washington. Na Washington, ami tin e Boka Chikí ei tambe no sa bai piska. Kiko a pasa? Kiko a pasa? Mi mi tata pega un piská. Pega un piská na Boka Chikí, mi bin yuda. Awor mi a bai pa mi e bisa kue kiko, kue kiko pasa p'e. Kana bai sin ku ta ta medio medio skuritu kaba. Awor mi mira e piedra, mi kana strompeka na e piedra kasi kasi anto e rand di e e rand di e baranka kaba e laman te aina asina. Pa mi no bai awa no mira aki mi kai mi tira man mi tene na un otro piedra anto kon e piedranan ei ta nan djente nan skerpi skerpi mi man dal ni koe saka un buraku net aki nan. Ata mi tata mester a stop piskamentu ku nan tabata trese mi rincon. Mara mi kita su flanel mara ku mi mama mi ta stop di kore sanger. Hopi kos ku pasa den ser ku nos a papia di piskamentu so ainda akor otro kos mas pa bini. Na Slagbaai nos a papia di Jerry. Jerry ta bo welo. Jerry tin e fama na Boneiru, mi sa ke ta bon fama of mal fama ku e ta tin nan ta bisa 42 yu. Sa ke ta un de yunan legítimo di dje, Kachi, Kachi di a konta. Si e bisa ku nan tata a bisa nan ku nan ta 42 ruman, Mi ta kere lo bo mester por asumí ku ta bèrdat. Bo a konosé Jerry hopi djaserka i kon e ta atendé ku bo, kon boso ta atendé ku otro? Bo sa na chikí chikí mi sa mira, m'a mir'é si Un òf dos tres bia asina ei mi a mir'é na Slagbaai mes. Anto pegá ku kas ei tambe nan e hendenan ta konosé nos den e tempu ei, ta Chinini na aki mes Chinini ta biba un tiki mas pabou anto tin e kas ku tin mas un tiki mas pariba asina aki. Shomari. Shomari. Net un tiki pariba i Chinini anto einan ami mi a mira Jerry. Pero bo sa e historia di Shomari no? Shomari su yu mayor nan ta konta e mama di Sir Virginia, Popo no? Nan ta bisa Popo ta yu di Jean Jacques Debrot. E sobra yunan ta yu di Jerry. Pero nan ta bisa ku Jerry ta yu djafó di Jean Jacques Debrot. Boso tin un sanger poko blou. Ta boso ta desendente di Debrot. E eseinan tur e historianan ei tur mi por bai masha dip den nan so tur mi tambe ta tende ma tende no mi tende ma tende e historianan konta paso ya mi ta chiki mi a mira e kosnan si mi a mira e mi a konosé Jerry mi a mira e ta bai na e kas ei mi a konosé na Slagbaai mes anto mi a konosé tambe ora mi ta grandi kaba. No? Ora mi ta mucha grandi kaba mi tabata bai, mi ta den zesde klas na na Sint Dominicus school ei. Paso mi sa obo kòrda den e temporada ei, ta nèt e temporada ku nan a traha e skol pa Norte Misa na Rincon. Nèt e temporada. Stanislaus school, si. Stanislaus school. Anto mi tabata, mi kaba, mi kaba vijfde klas na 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 Sint na Sint Lodovicus school. Mi kaba vijfde klas, no, mi yega te vijfde klas einan. Pero di vijfde klas nan a manda nos Sint Dominicus school na Playa. Einan mi bai zesde klas. Na zes, den zesde klas mi a keda sinta un aña. Ta net den e cambio di djae pa kina aki mi sa con con bai e otro e otro klas nan mi cana nan fup bai mi ta ainda mi ta mas chiki ku esun nan otro ku ta den mi klas mes so mi ta na jarig. Pero bo ta den oktober den oktober skol ta kuminsá september. Semper ta p'esei manera Harry Wanga ku ku esaki nan tur a bin bin haña mi den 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 klas. Anto nos a kaba sigui tur e e trayektoria. Pancho Sicilia. Pancho Sicilia un aña mas yòn ku mi. Un aña, algu, kasi un aña mas yòn ku mi. Asina ai den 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 febrüari nan mi kier sa. Anto ami hasi te òktober. Pero nan tur ei a bin haña mi den klas. Anto e ora ei mi a bira huntu ku Pancho Sicilia, anyhow tur eni nan ei, Harry Wanga, Harry di Pedon. Pedon, di Pedon. Anto einan ora ku. Te nan Pe Wanga toch? Pe Wanga. Pe Wanga a bira tabata manera un hefe di Slagbaai despues. Den e ultimo tempu? Den e ultimo tempunan. El a bira manera un hefe di Slagbaai. Ora ei ya nan a pasa e e tereno di Slagbaai na aki over kawa mi a kere. Anto tòg nan ta tin ku mantené einan pa nan a limpia lugá ku e manera buska manera di kaba kos ruim òp e kabritu. Masha hopi kabritu ta dia di. Kon e bo kon abo komo mucha no Sergio a mira e relashon entre bo tata i su tata i Jerry? Kon nan tabata anda ku otro? E relashon nan masha sera. Si no ora ei lo mi lo konosé mas lieu. Tende mi a tende e tempu ei ku e ta e tambe ta mi welo, pero aya bou mes na slag bai, masha poko bo ta mira dje. Kon komo mes ta mira e e relashon ei? Ke men ku un amo manera Jerry a prokreá asina tantu yu. Ta bo were ta kon ku bai bin, pero ya. Bo por bisa ta kos e tempu ne, ta kosnan ku tabata sosodé, pero kon bo mester mira un aktitut asina aki, Sergio? Ta un pregunta kisas un tiki delikado, pero mi ta kere, mi tin gana di tene bo opinion riba dje. Wèl, pa mi, pa mi bai konta bo mas mihó, pasobra mi wela ta mama di mi tata. Kon tabata yama bo wela? Mi, mi, mi wela tabata. E mesun nan muchu bei. Mi kier sa ku ta tokante di laga mi bis'é asina aki. Mi ta kere ta den di e sistema mes ku e koi ta ta lo ta tin so ta tin mi wela ta trae nan ta tin e ta e mama di Noemi. Tabatin e nan tur ei ta huntu ei na ei anto mi sa Herencia na ki tur. E herencia na tur ku ne ku ne mi sa ku ta un kos pero mi a mira mi wela bira e e e. E kos a traha riba dje. El a traha riba dje anto el a bira e koe di su kabes. Esei di mi wela mes mi no haña nada tende. Kon e bo wela? Leona. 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 Mi wela, ora ku pasobra mi a mira mi wela na chikitu si, pero ta nèt den e tempunan ei, ora ku ya mi ta hopi chikitu. Anto e ta keda na kas mes huntu ku nos. Anto mi ta kòrda ku ta tin un werewere, e mes ku mi mama tambe, anto mi a kòrda kla kla kon djei nan a mand'é restort. Pero wak, e ta tin mas yu ku bo wela ke men Jerry of ta bo tata No, no, mi wela ta mi tata so e ta tin. Úniko yu. Úniko yu. Kon, kon, kon boso a lanta ku e otro, laga mi bisa e otro desendientenan di Jerry? Ke men bo tanta, bo manera bo ta bisa bo tin. Boy, ta Noemi ku Otilia, anto ku Shaki. Otilia ta yu di Merencia, no? Otilia a yu di Merencia. Sí. Noemi ta yu di Edeleida. Anto Shaki ta yu di Mari. Shon Mari. Shon Mari. Pero ku ku Shon Mari ta ya. Esei nan me lanta konosé ku e tempu ei ya mi a tende kaba ku nan ta ruman di mi tata. Ku e e nina ei tabata ruman di mi tata. Na e momento aki manera bo tin bon kontakto ku Noemi ku e otro famianan desendiente di Jerry? Bo tin kontakto ku nan? Hopi tempu despues mi a bira mi a haña mi den kontakto ku so ora ku mi a na playa aki ora mi a konosé mi mi kon a mi shoi? Esaki tambe ta shaki ta yama mi sa sa pega ku ku ki yama e skol. Bo sa dikon yama e shaki? Tin yu ku yama diferente shaki no? Pasobra e prome de bròt tabata Isaac bròt ta e nòmber ke ta pensá e nòmber ta bin pero bo sa esun banda di skol tabata Koi na ki tambe tabata nan famia nan ta hopi famia awor un kos hopi bunita ta. Mi ta tin un curso di historia, anto bo yu aki a topa cu otro descendiente di Jerry den e les. Boso ta conoce otro prome to. Ahí den den ora mi a cuminsa conta di historia di Jerry, nan a ripara cu nan tur dos ta descendiente di Jerry. Un ta di e descendiente di un di e yunan legitimo di Jerry. Anto esun otro descendiente di un yunan no legitimo. Ama e cos hopi bunita toch, bo sa? Tin un parti te na grandi, ora mi ta pensá mi cuminsa riba e cuenta di bay scol, ora cu mi a bin zesde klas na playa. Den zesde klas eynan tambe mi a conoce Jerry. Einan mi konosé Jerry ta den su lastu tempunan. Ya ban di skol. Ban di skol paso e tabata un hende ku ta traha kakiña. Si, chonchi. Chonchinan. Esa bai e tata einan. Mi kasa el a muri tambe den baño. Paso manera bo bisa kasá di Humberto Ellis Kooi ta su. Awel, awel tende aki. Awor mi ta bin ke e kos paso mi ta gusta mi ta gusta kome mi ta gusta e kakiñanan. Ora mi bai skol sali mèrdia asina aki mi ta bai kumpra kakiña einan. Un des e señor mi sa ku ta ku te ta chonchi òf ta kua einan a bisa mi un bia ku e shon aki ta bo famia. E a bisa mi ku e shon aki ta bo famia. Anto einan mi a bin bisa, ah, anto esaki ta Jerry. Mi a bin kai ariba, ah, esaki ta Jerry. Mi a tende tempu Jerry ku kos ei. E tambe ta un hende ku a bisa mi ta mi famia ta. So mi sa bai kumpra, tur ora mi sali mi ta bai kumpra mi kakiña einan. Ora mi a pasa aya banda ta kaminda bini, anto seka tina nan nami ki nan a kumpra lie kon ei nos a kumpra. Ta net dispegá ku skol ei. De echo ku mi bisa bo ku Jerry ta, segun tur indikashon, Un yu djafó di Jean-Jacques de Brot. Jean-Jacques de Brot ta tata di Colas de Brot. Ku e ora ei nan ta ruman di otro, ku men Jerry ku Colas de Brot. Jerry yu djafó di Jean-Jacques de Brot, Colas de Brot paden. Kiko e koe ta bisa bo? Ku men bo tio grandi e ora ei. Ta Colá Debrot. Ta Colá Debrot. Bo ta bira orguyoso? E e p'e fam. No, p'e hamber ta prome gobernador antiyano, escritor famoso. E cosa ki nan ta konta boso segun mi boso antes no. Nan ta konta boso e cosnan aki. Nan no a konta nos, ya, te e kuenta di Colá Debrot aki, ami te poko tempu nan mi a tende ku nan ta asina. Pero mi mi mina, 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 bo a kòrda mina? Si, mina ta yu legítimo. Mina tambe a konta mi e historia si kon pasobra mina nan si ta tin mi tata komo ruman. I nan ta yu legítimo di. Legítimo, nan si, mina nan aki si, mina ta stima mi ba. Mi sa bai cosa te na grandi aki mes, ya oki ku mi ta kasá mes, mi ta kòrda dia ku dia ku morti mina Lula nan aki tur, Lula, Mabel, nan tur a tuma mi gewoon komo manera famia. Dietrich aki tambe nan a den curso nan a topa ku descendientenan. Bo ta hopi bunita homber. Ami ta haña. Tin mas kos bunita ku ta kòrda di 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 Slagbaai Sergio pasobra e programa di Slagbaai nos atendé bastantu. Slagbaai Playa Frans. Boso ta move tambe hopi na Playa Frans? Playa Frans Piskadó einan bo ta kòrda. Promé ku mi tata ta ta tin e boto no. So e boto ta mas parti e ta nan ta us'é pa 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 cosa. Nos a bai piska tambe. Na e meun luga ei pero bo bin Rincon anto bo tin ku pasa Labra. Ta Labra na Labra ei bo ta pasa kaba a bin pasa banda di e serito ku tin ei na banda di e cosa bin di porta es porta ta trae tempe un tiki mas nos awo kina bo te mas al nort un tiki mas ei nan bo ta sali pa bin ku e kaminda di Dos Posnan. Ta Playa Frans. Bo tin men fe Playa Frans ei bo tin ku karga piska na lomba. Mi tata ku un saku, ami ku un saku. Piska, depende kuantu piska bo kue. Òf ora ku tin e piskanan asina hopi bo tin ku buska hende ku trùk, ku outo, ku kone. Anto pegá ku mi kas na Rincon ta tin un muchacho ku ta yama Papito. Anto e muchacho aki el a traha den den kuminsamentunan ei na. Yama e lugar ku ta bende bloki ku cement ku kon ei pa gerarse kaminga impo. Bontek. Bontek. Anto es a bin buska nos na Playa Frans. Anto nos a pasa dje kaminda ei. E kaminda ei pa bo bin bin sali na e porta ei. Bo ta kòrda Ultimo pregunta, ken tabata piskadornan konosí na Playa Frans? Jerry, no no Jerry, kon nan e homber aki? Ruman di. Henry Rincon mes? Rincon? Di Rincon, Henry Rincon. Buchi Kòrá na ei. Buchi. Buchi Kòrá. Buchi Kòrá ta manera te ta doño di di Playa Frans. Buchi Kòrá aki. Hopi storia tin di buchi aki. Sí, sí. Por ehempel, kon e ta kue kuchu di hendenan. Kue kuchu di hendenan. Ora ku nan, ora nan bai ku nan kushina so, ahi nan ora e piskadornan tur a kushina huntu, huntu pa kome. I ku buchi a keda ei nan ahi, so buchi ta bai piska otro ora e ta keda ei, e so kuminda ku keda e ta kome tur e kuminda. Nan ta konta, ya, si ku ta bèrdat nan bisa si, mi a ta kai sinta asina aki. Ku su chanchan nan brutu bisa, e ta kue kuchu bai kuné. Bai tende historia ni? Serio danki. Kai sinde kuchu ta un kos ku bo tin un bon kuchu pa kòrta piska, no ta fásil. Esei kai sinta banda di kaminda e kuchu ta skuif skuif kai sinta e kuchu kai sinta sera kuchu bai kuné. Sergio, danki pa e prome entrevista aki. Wanneer mi a bisa na kuminsamentu esaki ta esun prome. Ora ku nos bai bek mi ke kombersa ku bo tambe mas riba e famia di parti di bo mama tambe. Hopi bia ta ya tata nos papia di dje pero tambe tempu di skol. Lo bai amba skol tambe mi a komprende. Danki pa ora aki i nos ta bin bek. Televidente esaki tabata nos programa Herencia Awe kaminda mi a kombersa ku Sergio Winklaar.